Pamiarsa, kawéntenan Taman Kota Jagat Karana Karangasem kajangkepin taman bermain sané setata ramé karauhin anak-anak, utamanyané ritatkala pangrauh galah libur miwah panguntat wuku. Taman bermain sané magenah ring Jalan Veteran Inucap, katahnyané kaanggén genah maplalian miwah rekreasi. Taman bermain inggih punika genah sané kasiagayang majeng anak-anak antuk maplalian sané aman. Silih tunggil genah taman bermain sané dados favorit anak-anak ring Karangasem inggih punika taman bermain Taman Kota Jagat Karana Karangasem. Taman bermain puniki kajangkepin plalianan sakadi ayunan, prosotan, jungkat-jungkit, struktur panjat miwah sané lianan. Taman bermain taler kajangkepin prakanti tiosan sakadi wates antuk ngraksa kaamanan miwah genah malinggih majeng para yayah rena. Tios kaanggén genah maplalianan, taman bermain Inucap taler kabuatang antuk nglimbakang fisik, sosial miwah kognitif anak-anak. Anak alit sida mlajah berkolaborasi miwah interaksi sareng anak alit tiosan, sapisanan nglimbakang kemampuan motorik. Silih tunggil pangunjung I Wayan Merta maosang, taman bermain ring Taman Kota Jagat madampingan sareng skatepark sané pinih silih tunggil genah hiburan ring Amlapura sané ramé karauhin ring galah panguntat wuku. Tios kaanggén genah mararian, Taman Kota taler kadadosang genah maolahraga sakadi jalan santai miwah senam. Situasi untuk wilayah Karangasem hanya ada beberapa tempat, salah satunya di skate park. Ya. Yang rame ya musim liburan rame, kalau tidak hari-hari biasa, Sabtu dan Minggu rame, baik pagi maupun sore. Ada kegiatan senam AW2 dan lain sebagainya, liburan anak-anak. Karena satu-satunya tempat hiburan di Karangasem ya semacam ini aja. Taman Kota Jagat Karana magenah ring Jalan Veteran utawi sané kaloktah Jalur 11, kawangun duk warsa 2018 tur naenin kabecikang malih ring warsa 2023 antuk ngejangkepin fasilitas lianan. Agus Cahaya, Bali TV.